Makagraduate sa naman sa college, hinian sulamenteng kamauotan kang 22 anyos na si Charmaine Alarzar kang Maslog, Legazpi City kan siya ang nagaklase pa. Oras kaya na makagraduar na siya siring sa iba? Magiging yabe nyaman da ini pa siring sa mas maginhawang buhay. Alagad day niyo sa nahunaon na ang simpleng pangarap may kasabay pang dakulang bonus. Siya kaya ang sulamenteng summa cum laude kang Bicol University ngunya na taon. Like, online naman po siya. So, try pa ako doon sa Puro. Sa mga kainan po, baga nag-serve ako, tumutulong ako magluto, naghuhugas din ng plato. Basta po, sa kainan po ako nag-work. Then, na, pag, kahit po hindi, pandemic, yung face-to-face na po, minsan, pag may free time, nag-work ako as, kasambahay, yung naglilinis po ng bahay or naglalabada. Then, matagal na po, yung naging babysitter ako. Yung mga first year pa lang ako ata. First year college. Bachelor of Science in Exercise and Sports Sciences, major in Fitness and Sports Coaching ang kursong tinapos ni Charmaine. Pangtulo sa apat na magturugang, aki nin habal-habal driver asin pili vendor naman ang ina ni Charmaine. Sabi niya hastang hunyan da ipa siya makatubod sa biyayang naresibi niya. Biyaya na makakatabang ng God para maiangat niya ang buhay kan sa iyang pamilya. Nag-take ako ng BU entrance test. Yung pinakauna kong choice is yung edu, tas major in English. Then second option ko is yung social work. Then pareho sila failed. So di ako nakapasok pareho. Then naghanap ako ng slot. Tas yung IPSR ang yung napunta sa akin. Istorya niya sa 4 na taon niya sa pagklase sa kolehiyo, nahiling niya ang pagsusumikap kan sa iyang magurang mapag-adal sa na siya asin masustiniranan sa indang urual daw na pangangaipuhan. Kaya saruan pamilya sa mga naging inspirasyon niya daa. Si Charmaine man ang pinaka-primerong degree holder sa pamilya. Kaya naman ngunya nag-graduate na siya, si syertohon niya ng gadaan na magkaigwanin maray na trabaho. Hindi po kasi ako yung taong madaling sumuko. So like parang pag may problema po ako like sabi ko na pinagpi-pray ko na lang po siya para kumbaga maano ko siya, malagpasan ko po siya. Kaya kasi po hindi ako sanay na hindi po ako nag-aaral that time. So hindi pa ako sanay na may absent, hindi pa ako sanay ma-late. So ayun po talaga. Kaya yung pag-aaral po kahit na mahirap talaga, ayaw ko talaga po sumuko. Para kay Charmaine, tiyaga sa gabos na bagay lalo na sa pag-aadal. Pagkakaigwaning hirarom na pananarig sa Diyos, pagkamot sa pamilya asin makusog na buot ang sa iyang pigkapitan pasiring sa trayumpo niya ngunyan. Nalugod maging inspirasyon man sa iba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.